Tere tulemast tagasi järjekordsesse drooniseire episoodi. Minu nimi on Raido Puust ja selles videos keskendume punktipilve jagamisele läbi veebiteenuse. Aga enne kui me saame neid punktipilvi jagada, tuleb need punktipilved kuskilt saada. Ja kuidas need punktipilvist tänasel päeval saadakse? No ikka läbi lasermõõdistuse või näiteks läbi drooniseire, kus ka fotogrammeetriast saame tuletada punktipilved. Kui need punktipilved on meil olemas, tuleb lähtuvalt veebiteenusest need konverteerida sobivasse formaati. Seejärel saame need andmed üles laadida ja kasutada juba järeltegevusi näiteks objektide mõõdistamiseks, koordinaadi võtmiseks, võibolla hoopis ristlõike tegemiseks või ka näiteks mahtude või pindalade väljavõtteks. Aga samas saame me ka võrrelda näiteks erinevatel ajahetkedel kogutud punktipilve või andmestikku. Me kasutame selles videos Maa-ameti punktipilve kui näidet, aga edasites videotes vaatame seda samaga drooniseirest kogutud andmete baasil. Seega, selles näites kasutan ma Maa-ameti ruumiandmeid. Need ruumiandmed on saadaval kõrguspunktidena ja teades konkreetset kaardilehe numbrit saan ma alla laadida mingi ala kõrguspunktid. Selleks, et seda kaardilehe numbrit siestada, saab ette valmistada abifaili. Olen minagi seda teinud ja kogu Eesti on jagatud ruudukesteks. Ma keskendun siin Tallinna Tehnikaülikooli ümbrusele ja mind huvitab 3x4 ruudune ala, millest ma siis laadin alla Maa-ameti kõrguspunktid. Kui ma klikin siin esimesel ettejuhtuval ruudul, siis ma näen siin vastava kaardilehe numbrit. Ja selle numbri pean ma seejärel siestama siia otsingukasti. Nüüd saan juba alla laadida vastava aasta ülelennu andmed ja antud juhul mina olen alla laadinud madallennu andmed. Madallennu andmed on circa 20 punkti ühele ruutmeetrile. Kuna mina keskendun hetkel 3x4 ruudule ja ühe ruudu mõõdud on 1x1 kilomeetrit, siis kogu ala on 12 ruutkilomeetrit. Aga kuna punkte on hetkel üsna hõredalt, siis ei tohiks see probleeme valmistada. Pealegi me kasutamegi selliseid veebiplatforme, mis on mõeldud suuremahulisteks punktipilvede kuvamiseks. Need andmed on siin saadaval LATS formaadis, mis on kokku pakitud punkt andmestiku formaat ja kui see lahti pakkida, me saame LASS formaadi. Selleks, et neid faile lahti pakkida, saame kasutada vabavaralist LASS Tools töövahendit. Seega, olles alla laadinud need kokku pakitud failid, kokku 12 ruutu, teostan ma esmalt nii-öelda lahti pakkimise, ehk siis LASS formaadiks. Sõltuvalt veebiplatvormist tarkvarast alati ei ole seda vaja teha ja LATS formaat võib olla ka otse toetatud, ehk siis selles lõppkonverteerimises otse toetatud. Kuna kokku on mul 12 faili, siis suurus on circa 4 gigabaiti. Samas kui ma need lahti pakin, siis on see suurus märksa suurem ning juba 16 gigabaiti. Ehk siis ühe kaardi ruudu kohta on circa 1,5 gigabaitine fail. Lisaks sellele, kuna ma kasutan kindlat veebiplatvormi, on mul vaja need LASS-failid konverteerida varasemasse formaati. LASS-formaadid on näiteks 1.4, 1.3, 1.1. Mina olen siis konverteerinud nad siin 1.3 formaati. Lihtsalt meeles tuleb pidada, et see veebiplatvorm, mida me kasutame või mille baasil me sinna faile konverteerime, ei pruugi toetada kõige värskemat formaati. Seega ongi vaja meil konverteerida ja saame uue portsu andmeid. Nüüd need andmed saame me omakorda kokku tõsta üheks LASS failiks. Ja mõistagi sellisel juhul on see fail ise nüüd circa 17 gigabaiti. Olles teinud ka selle sammu, saan ma nüüd selle LASS faili konverteerida juba POTRE formaati, kus ta on meil PIN failide kogum. Vaatamegi lähemalt, kuidas neid põhisamme teha, sest selle POTRE formaadi me saame juba üles laadida veebiteenusesse ja teha selle kättesaadavaks läbi veebilingi, ehk siis need punktipilved on juba siis kasutatavad läbi veebilehitseja. Nagu ma märkisin, me kasutame selleks LASS Tools töövahendeid. Ilmselt see on ka lihtsam viis, kuidas lõppproduktini või konverteeritud failideni jõuda. Samas, kui ma nagunii pean alla laadima ka POTRE, mis on siis see veebiserveri teenus, siis ka siin antakse mulle võimalus andmete konverteerimiseks läbi omaette plugin tarkvara.
olles nüüd Last Tools tarkvara alla laadinud, siis on käivitada siin all olevaid erinevaid alamprogramme. Mina eelistan igat ühte eraldi seisvalt kasutada, kuid tegelikult on võimalik seda käivitada ja automatiseerida ka läbi käsurea ja see läbi vähendada oluliselt sellist inimressurssi või siis kohaloleku vajadust. Kõigepealt leian ma siit alamprogrammi LastZip. Käivitan selle ja sellega ma pakin siis need LastFailid LastFailideks. Selle kasutamine on väga lihtne. Ma klikin lihtsalt Browse nupul, leian asukoha, kus need failid mul on. Valin siin D-ketta, Point Cloud ja Lats. Siin on minu LastFailid ja hakkan neid lihtsalt ühe kaupa lisama. Ja kuna kokku on mul neid 12 tükki, siis tekibki mul 12 ruutu. Nüüd soovin ma need lahti pakkida LastFailiks, seega Last on siin paremal pool valitud, aga enne kui ma seda teen, ma saan valida ka näiteks kataloogi, kuhu seda tehakse. Ehk siis kataloog, kuhu lahti pakitud failid lisatakse. Väga lihtne. Kui see samm on tehtud, siis järgmisena ma juba konverteerin need LastFailid varasemasse formaati. Seega, ma ei hakka seda konverteerimist siin hetkel uuesti tegema, kuna see on mul juba tehtud. Leian nüüd alamprogrammi LastToLast, LastKaksLast, käivitan selle. Täpselt samamoodi leian nüüd failid, mida soovin konverteerida. Seekord on nüüd need failid leitavad LastAlamKataloogist, ehk siis lahti pakitud failid. Jällegi saan lisada kataloogi, kuhu ma need konverteeritud failid lisan. Ja lisaks saan ma Options sektsioonis panna näiteks Set Version Major ja panna 1.3, aga töötab ka 1.1, ehk siis veelgi varasem versioon. Klikin Add, ütlen Output Format kui Last ja seejärel juba käivitada konverteerimine. Ka see samm on seejärel tehtud. Ma sulgen selle. Nüüd järgmisena soovin ma need konverteeritud LastFailid panna ühte faili kokku. Selleks kasutan ma LastMerge.exe. Teen topelklõpsu, jällegi valin failid, kus need leitakse. See on siis Last1.3. Topelklõpsuga valin kõik. Saan seejärel anda nimetuse, näiteks kui TalTech, ka formaadi kui Last ja seejärel käivitada. Nüüd liidetakse kõik need failid üheks failiks kokku. Muidugi ma võin jätta need ka eraldi seisvateks, kui ma võib-olla soovin rohkem paindlikkust ja näiteks selles veebilehitsejas välja lülitada mingit osa enda punktipilvedest. Seega see valik on vaba. Olles nüüd kokku liitnud need LastFailid üheks, jääb nüüd veel viimane konverteerimine. Ja selleks on LastPublish. See on mõeldud just nimelt Portree formaati konverteerimiseks. Teen topelklõpsu, valin seejärel jällegi kataloogi, kust leitakse minu LastFail, antud juhul siis Last13 Merge, valin selle LastFaili, seejärel juba kataloogi, Output Format on nüüd siis bin, saan anda ka veebilehe nimetuse, ehk siis sisuliselt mulle luuakse üks HTML-fail ja ka alamkataloogide süsteem, kust siis konverteeritud punktipilvi mul veebiteenuses hakatakse võtma. Nii et kataloog, output format, HTML-faili nime, selle ma võin ka hiljem ümber muuta ja jällegi run. Nüüd selle tulemusel saan ma juba sellise struktuuriga kataloogi, kus on siis taltech.html ja lisaks ka Point Clouds nimeline alamkataloog. Siit ma leian JS nimelise faili, mis on vast kõige olulisem fail, sellepärast, et see HTML-fail viitabki tegelikult sellele JS-failile kui punktipilve failile. Aga oma olemuselt kaasab see tegelikult konverteeritud alamfaile data kataloogist ja PIN formaadis. Sisuliselt tuleb nüüd see üles laadida minu poolt valitud veebiteenusesse, milleks antud juhul on siis Portree, mis on vabavaraline tarkvara. Nüüd enne kui ma need konverteeritud failid läbi näiteks FTP üles laadin, soovitan ma enda veebiserverisse panna püsti kõigepealt see Portree, ehk siis veebiteenus, mis võimaldab mul ka siin kaasa tulevaid näiteid esmalt katsetada, proovida, et see süsteem töötab, et minu veebiserver toetab. Ja selleks tegelikult tuleb lihtsalt alla laadida Portree nimeline failide kataloog ja kasutades siis mõnda FTP programmi, tuleb sisse logida enda veebiteenusesse ja vastav kataloog üles laadida. Minul on hetkel ta siis kui alamkataloog Portree ja siin all siis alamkataloogid, mis täpselt sellisel kujul ka Portree veebilehelt on alla laaditavad. Ja nüüd ei olegi muud kui sisuliselt
ma selle konverteeritud failide portsu kopeerin siia samasse. Järgides seda sama struktuuri, näiteks kui ma vaatan siin examples kataloogi, siis ma näen, et mul on siin olemas üks taltec.html ja oluline võibolla selle juures on tagada, et juhul kui see kataloogi puu on teistsugune või sa soovid näiteks kasutada mõnda teist struktuuri, siis tuleb veenduda, et selle HTML faili poolt viidatavad failid on ka õigest asukohast leitavad. Näiteks kui ma teen siin parema klõpsu ja võtan edit, siis ma näen, et esimeses otsas nõutakse portree põhifaile ka siin body sektsioonis ja seejärel tuleb sektsioon, mis siis sisuliselt laadib minu poolt eelnevalt konverteeritud punktipilve faili, mis on see sama .js lõpuga. Väga lihtne on see seadistada, kui võtta kas või olemasolev HTML näiteks, võtta sealt esimene ots üle, näiteks see osa, ja seejärel asendada punktipilve osa. Kui see on tehtud, siis nüüd saame juba kontrollida, kas meie punktipilv ka veebilehitseja vahendusel avaneb. Selleks avan taas veebilehitseja, panen veebiserveri aadressi, kuhu ma selle portree olen installeerinud, vastav examples kataloog ja seejärel juba minu enda punktipilve referents. Vajutan Enter ja nüüd laaditakse juba portree kasutajaliides, mis jääb siia vasakule poole, mille saan ka vajadusel ära peita. Seejärel, kui ma kerin alla poole, ma näen erinevaid sektsioone erinevate võimaluste ja töövahenditega. Neid on võimalik siin sulgeda, peita. Ja tseeni sektsioonist ma näen, et mul on hetkel kaasatud üks punktipilv, aga tegelikult on võimalik mul kaasata ka mitu erinevat punktipilve ja saan neid seejärel lihtsalt sisse välja lülitada. Mul ei ole hetkel kaamera nurka täpselt paika seadistatud, mis tõttu ma teen siin topeltklõpsu sellel TalTechi nime peal ja nüüd ma näen juba seda 3x4 kaardiruudustikku, mis siis kokku annab meil cirka, jah, annabki 12 ruutkilomeetrit ja näen siis Maa-ameti punktipilvi nüüd läbi veebilehitseja. Veel kord see detailsus ei ole nüüd teab mis suur, kuid üldisteks planeerimisteks ja konteksti andmiseks vägagi piisav. Näiteks saame nende punktide baasil luua ruumilise planeerimise jaoks kas või maapinna mudeli. Kuid antud näitel me siiski keskendume sellele, et me lihtsalt kuvame neid punktipilvesid veebilehitsejas ja kasutame siin nüüd erinevaid töövõtteid, töövahendeid, mis parasjagu on saadaval läbi portree tarkvara. No näiteks kui vaikimisi neid punkte kuvatakse siin hõredamalt, siis ma klikin Appearance ja saan suurendada punktide kuva. Ja ta töötab üsna hästi selles mõttes, et jookseb üsna hästi üle veebiteenuse. Mida kaugemal ma lähen, seda selgemaks loomulikult see pilt muutub. Veel kord siin on cirka 20 punkti ühele ruutmeetrile. Aga mul on võimalik kasutada siis erinevaid töövahendeid, millest ehk hiljem ka edasistes videotes, kuid mõne lihtsama näitan kohe praegu. Näiteks Tools ja saan võtta siit näiteks mingi mõõdu. Parem klõps, et katkestada või hoopis võtta pindala. Näiteks võtan siit pindala töövahendi ja kui need punktid on lisatud, jällegi parem klõps ja näen seejärel pindala. Nii et väga mugavad ja lihtsad töövahendid, mida kõik saavad kasutada läbi ühe ja sama lingi, mida me siis otsustame jagada. Mul on võimalik ka näiteks teha profiil. Klikin siin profiili lisamise töövahendil. Seejärel tõmban enam-vähem risti siit üle sõidu tee, näiteks nii, parem klõps selle katkestamiseks. Ja kui ma siis kerin siin töövahenditest alla poole, siis ma näen, et Show 2D Profile, klikin sellel ja näen seejärel juba seda profiili ka siin. Ja kui ma siis liigun iirega omakorda selle punkti pilve juures, siis vastavalt ka see punkt liigub. Siit on võimalik neid punkte nüüd alla laadida, et neid kasutada näiteks edasise planeerimise juures. Sulgen hetkel selle profiili vaate ja kui ma siis seda ühel hetkel ei soovi enam siin kuvada, klikin punasel ristil. Sama ka erinevate kommentaaridega, milleks on ka need mõõdud, saan klikkida punasel ristil, et need eemaldada. Mul on võimalik kuvada ka erinevat tausta enda mudelile läbi backgroundi või siis muuta punktide suuruse kuva. Saan kasutada ka lõike tegemise töövahendit, mille leian clipping sektsioonist. Edastes videotes me vaatame juba kuidas näiteks drooni seirest tuletada see punkti pilv ja kaasata siia samasse keskkonda, portree keskkonda veebiteenusesse. Selleks objektiks saab üks värskelt valminud ehitusobjekt,
mäepealse 3, mis hetkel siin maa-ameti poolt teostatud ülelennu hetkel on valge kilega kaetud, on selge, et kui me võtame nüüd drooni seirest selle punktipilve, siis see punktipilv on juba oluliselt tihedam ja täpsem ning detailsem. Kui sa aga ei jõua nüüd järgmist osa ära oodata, siis kliki kindlasti subscribe nupul ja sa saad teavitusi, kui ma olen selle uue video üles laadinud. Peatse kohtumiseni!